Sal koroliya lahar patimung. Hai kheno tini horni jorao bo Agartala Dulini North Gate bwskango khungsa Scorpio malkhung belaino doui chalokjak wngma bai khungsa riksa tai chaloknai khoroksa kanai khoroksa thutaijagwi belaino sago dukhu mankha. Tabuk borok Agartala GBP sak hamnogo sak naijaklai tongo. Yang tei bo waisa phaising o Scorpio malkhung mothornai belaino kephek manwi chajakni bagwi bo kunu mungsa phano siliya. Thutaimani ulo amchaini siklarok bai romwi narwkjakha, ulo khe naimwthang bodolni thani yapharwi rohorjakha o malkhung mothornai siklano. Main ghotona tamo? Main ghotona puila boro accident wngjak ang saimanya bo. Ang ayang tei phai tongo. Yang tei wrong side tei phaio bo. Ani scooty o scratch khainai khari thangkha yang tei bo. Jotono borok riphiklaijak. Pura ang mangni sek romwi nai, kadi hinwi bono logi twlangwi bono romwi twi phaiya ta. Ghotona wngkha oro bo sabono thutai kwlang sabono. Abono saimaliya. Thangwi romwi twi phaikha. Romwi twi phaikha. Hwnkhe riksa o je borok thutaijak chini borokno hinwi khwnao abo nwng saide mankha. Tamo sir? Riksa o chini borokno thutai kwlango boyoskor borok hinwi abo. Abono nukliya sir. Nukliya na? Hwnkhe a thaichungo je o fire service ni o gari phaimani abo wngkha bo beng thangkha borok. Abo wngkha sir ang saimaliya. Ang just aro bana thutaikha, ang bono riphik thangkha. Nini le sago dukhu mankha da? Ang sago aswk dukhu maliya, kisa dukhu mankha. Hwnkhe nini scooty o thangkha ta. Nini scooty o bo, nini scooty o bo thutai riphaikha na? Hwnkhe nwng le dukhu manliya na bwle? Kisa normal. Hwnkhe tabuk nokni sanmung tamo tongnai bini thani? Sanmung ani scooty manna sata. মরাটুঙ্গি থেকে হারাধনের দিকে যাইতে স্টপে আছিল, কিন্তু রিক্সাটা স্টপে দিয়ে চলছিল। তখন ওই দিক থেকে স্টপ লাইন ছোড়ার পরে ওই গাড়িটা বাইছে, বাইরের সাথে সাথে মুখামুখি দুটা গাড়ি, রিক্সার গাড়ি হয়েছে। এরপরে আমি গাড়িটারে সাইড করছি, সাইড করার পরে গাড়িটা ভাগছে, এখানে পাবলিক যাইয়া গাড়িটারে দৌড়াইয়া আটক করছে। স্যার, গাড়ি কই থেকে আইতেছিল? গাড়ি টাউন হলের দিকে থেকে ভিতরেতে কাটাখালের দিকে যায়। কয়জন আহত হয়েছে? দুজন মহিলা আর রিক্সা ড্রাইভার। বর্তমানে তারা কই আছে? তারা, আমরা ফায়ার সার্ভিস খবর দিয়েছি, ফায়ার সার্ভিস খবর দেওয়ার পরে তারা জিবিতে নিয়ে গেছে। আর গাড়ির ড্রাইভার বর্তমানে কই আছে? গাড়ির ড্রাইভার পাবলিক যে নিয়ে ধরে আনছে, ধরে আনার পরে আমরা থানারে তুলছি, থানায় এখন থানা নিয়ে গেছে। Driver ni driver ek side o wngwi thangkha, ani ang ek side o riksa bai khe waisa no ulta bini chuklopjagwi thangkha. Hwnkhe ang mane norok hwnkhe riksa kajak? Ang saichung riksa kajak. Hwnkhe o pura o yak kaisa bai se pura support khaina sorogo yak sungwi pura bokhorok rok ma bachikha. Riksa, bokhorok tokjak kha. Riksa ulta wngwi kwlai thangkha da? Riksa ulta wngwi pura kwlai thangkha hao waisa sorogo. Hwnkhe tak yagra yak dukhu manjak da na? Yagra yak omo pura ekdom biska wngwi tongo tabuk bisingo kok khatina saimaya tamo X-ray report naikhe saimaya saimaya. Pura obono yak tisa se maliya, saka tisa se maliya, khumjur wngkha. Hwnkhe o chaloknai riksa hwnkhe? Chaloknai riksa bai ekdom injure wngkha, bobo bini bisma o dera kha hinwi sao, bokhorok rok kisa dukhu maya hinwi sao, bo kok sai mano, bono sini nai mano. Hwnkhe norok hwnkhe biyangni phai tongmani? Chwng Bonwalipur ni phai tongmani, yang omo thanani da Konen Chomri. Hwnkhe thutai mani khe bo jaga thutai? Uttor gate. Jat uttor gate bwskango. Uttor gate. Hwnkhe Uttor gate ni ayang bising lama kwrwi diba, Scorpio gari khe ayang bising ni lama phaio, chwngbo just abo point o sokpaio, kwcham dikho sokpai photo bo chwngbo. O malkhung khe ayang ni phai tongma ta na? Malkhung khe bising ni phai tongmani, ayang uttor gate bising ni phai tongmani. Ang kisa tabuk obo, ani treatment khaina bagwi pura driver ni thani ang je dukhu mamani oboni pura rang rok ang manano muchungo. Subhadra Debbarma. Para Bonmalipur. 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 Uttor Bonmalipur. Jodi norok bed nang khe bini number, o se number o sab do, borok tabuk phaibai je kwbangma o khaina nai. বাড়ি। হ্যাঁ। হ্যাঁ, আমার নাম কানু মল্লিক। আমার বউর নাম টিনা মল্লিক। আমার নাম দুলাল মল্লিক। বাড়ি রাধানগর। আবাসনের এদিকে। রোড অ্যাক্সিডেন্ট, গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট কেমনে হয়েছে এটা কইবেন আগে? রাজবাড়ির সামনে আমরা আইতাছি, সিগন্যাল ধরে ছিল, আইতাছি, হঠাৎ করে মিডল রাস্তার ভিতরে আয়া বসে বলে সিগন্যাল, এটা বাইকে আছে, আমার কিরা, স্পিড কাইন্ডা আইতাছে, আমি চিল্লাইতাছি, "ও ভাই, ও ভাই, ও ভাই।" এরপরে শুনছে না, পাট কিরা এসে বাড়ি মারছে আমারে। রিক্সা একবারে উল্টে গেছে গা, রিক্সা নাকি তা? গাড়িটারে দেখছেন? হ্যাঁ? গাড়ির কাইতে দেখছেন? কি কালারের গাড়ি? ও, সাদা কালারের। সাদা কালারের না? এখন আপনার কি কি অসুবিধা আছে? অসুবিধা ভাই, এই জায়গাটা আমি বুইয়া গেছি গা। আপনি কি দাঁড়াইতে পারেন না এখন? এই জায়গাটা দুঃখ, প্রচণ্ড দুঃখ পাইতেছি আমি। আমি দাঁড়াইলে দুঃখ পাই, কিন্তু আমি বুঝতে পারতেছি না। প্রচণ্ড দুঃখ পাইতেছি এই জায়গাটা। এখন আপনার বাড়িতে কে কে আছে? আমার বউ আছে, বাচ্চা আছে, আমার মা বাবা আছে। রাধানগর কোন দিকে বাড়ি? আবাসন দিকে। হ্যাঁ? আবাসন দিয়ে আছে না? বিল্ডিং কি বড় বড় বিল্ডিং রয়েছে। সামনে কোনো ক্লাব আছে? ও, ক্লাব তো আছে, রাধানগর ক্লাব। রাধা মাধবের সঙ্গে নাকি? ও, হ্যাঁ। রাধা মাধব মন্দিরটার সঙ্গে? মন্দিরটা আছে কি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, পুষ্করিণীর সামনে। ও, ওই পুকুরের একটা জায়গায় ছিল। এখন তুমি কি চাও? আমি কি চাই ওরে? যে অ্যাক্সিডেন্ট করছে তার কি কোনো ক্ষতিপূরণ চাইতেছো নাকি? তারা যদি দেখবো, আর নাহলে তো ভাই আমি তা করবো আমি। তো ওর কাছে কোনো ফোন নাম্বার নাই, মুখে বলতেছে, তো ফোন নাম্বারে কইলাম, ও কইলে নাকি ফোন করছে নাকি বাচ্চা বলে। তারা তো দেখবো। আমার একজনই। Tamsa bini bumung Radhamara Club ni kunu senior tong, call khai lai khaidam. নাম কি রাখছেন কাকু? আপনার নাম কি রাখছেন? আমার নাম কানু মল্লিক। সাগর মল্লিক। কানু মল্লিক। কানু মল্লিক। মল্লিক, মল্লিক। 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 মল্লিক, মল্লিক। মল্লিক।